Bienvenue dans le monde des petits rêveurs. Vous êtes prêts pour une nouvelle histoire ? Romy et la parade des cœurs lumineux. Dans le petit royaume de Paille d'Or, vivait Romy, 6 ans, de grands yeux marrons comme des noisettes et de longs cheveux blonds qui luisaient au soleil. C'était une princesse un peu timide qui adorait par-dessus tout les chevaux, les licornes et les paillettes. Chaque matin, Romy posait son diadème au bord de sa fenêtre pour qu'il attrape la lumière. Des milliers de reflets dansaient sur les murs comme de minuscules étoiles. « Bonjour mes paillettes » chuchotait-elle. « Vous êtes mon courage en poussière de lumière. » Au palais, on préparait la grande parade des cœurs lumineux, un défilé où les enfants guidaient les chevaux décorés de rubans étincelants. Tout le monde voulait que Romy mène la parade. Mais rien qu'à l'idée de parler devant tant de gens, son cœur galopait trop vite. Romy caressa son doudou licorne et se promit en secret. « Je trouverai une petite façon d'oser. » Au jardin des écuries royales, les sabots des chevaux laissaient de petites empreintes argentées sur les pavés. Le palefrenier Gaston apprenait à Romy à avancer doucement, en respirant comme un poulain calme. Inspire comme si tu sentais une fleur. Expire comme si tu soufflais sur une plume. Tout doux, princesse. Romy s'entraîna avec un poney tacheté, aux yeux très doux. « Il s'appelle Biscuit, » dit Gaston. « Il aime quand on lui parle tout bas. »« Salut, Biscuit, je suis Romy. Je suis un peu timide. » Biscuit cligna des yeux, comme pour lui dire « Moi aussi, parfois, je fais de petits pas avant les grands bonds. » Romy sourit. Sa timidité n'était peut-être pas un poids, mais une lumière douce qui pouvait éclairer le chemin, petit à petit. Le soir, Romy fabriquait de minuscules sachets de paillettes apaisantes, des étoiles de papier, remplis de poussière scintillante, magique mais sage, à accrocher à la crinière de Biscuit. « Ce ne sont pas des paillettes pour se vanter, » dit-elle à son doudou licorne, « mais des paillettes pour se rappeler de respirer. » Elle en glissa aussi une dans sa poche. Quand son cœur battait trop vite, elle posait la main dessus et murmurait « Inspire, fleur. Expire, plume. » Dans sa chambre, une carte ancienne brillait. On disait qu'un chemin secret menait à la clairière des confettis de neige, là où naissent les licornes. La veille de la parade, un halo apparut sur la carte, et un point clignota. La clairière m'appelle. Romy sentit que quelqu'un ou quelque chose avait besoin d'elle. Elle prit sa lanterne, ses paillettes courage et courut aux écuries. La lune posait un ruban d'argent sur les sentiers. Biscuit avançait prudemment. Les arbres, comme des gardiens bienveillants, murmuraient au passage de la petite princesse. Inspire, fleur. Expire, plume. Au cœur de la forêt, la clairière des confettis de neige tourbillonnait de lumière. Mais ce soir-là, quelque chose clochait. Les confettis tombaient tout doucement, presque tristes. Une licorne blanche, au crin doré, se tenait là, l'air affaibli. Sa corne ne scintillait qu'à peine. Romy descendit de Biscuit et s'agenouilla. « Bonjour, je m'appelle Romy. Tu n'as pas l'air bien. » La licorne leva ses yeux clairs. « Je suis étoile lune, » souffla-t-elle. « Ma lumière s'éteint quand le courage des enfants doute trop fort. Ce soir, j'ai besoin d'une petite voix vraie. » Romy déglutit. Sa timidité remonta comme une vague. Elle posa la main sur son sachet de paillettes.
je suis timide, mais je peux parler doucement. Si j'ose un peu, ma voix comptera. Chaque voix qui ose avec douceur est une vraie lumière, répondit Étoile Lune. Romy respira. Elle se rappela Biscuit, le palefrenier, son doudou licorne, les petits pas avant les grands bonds. Je te promets d'oser parler demain, à la grande parade. Pas fort, mais vrai. Et je dirai aux autres enfants que leur petite voix compte. Les confettis de neige se ravivèrent un peu, comme si chaque mot de Romy était une allumette de lumière. Biscuit renâcla joyeusement et frotta son museau contre l'épaule de la princesse. Étoile Lune se redressa, et un doux halo entoura sa corne. Merci, Romy. Reviens demain avec ta promesse tenue, et je brillerai pour tout le royaume. Sur le chemin du retour, la forêt semblait plus claire. Romy souriait. Elle n'était pas une princesse sans peur. Elle était une princesse qui avance, avec sa peur, et avec beaucoup de paillettes. Le lendemain, la ville entière vibrait. Des rubans, des clochettes, des guirlandes. Les chevaux portaient des plastrons scintillants et Biscuit, une étoile de papier au front. Romy tenait la longe. Ses mains tremblaient un peu, mais sa poche était là, avec son sachet de paillettes courage. Le héros royal l'invita à ouvrir la parade. Une estrade, des regards, des murmures. Le cœur de Romy galopa. Et si ma voix ne sort pas? Elle posa sa main sur sa poche. Inspire fleur, expire plume. Un soupir doux s'envola de sa poitrine. Elle leva les yeux. Des enfants l'observaient, certains nerveux, d'autres surexcités. Elle pensa à eux, à Étoile Lune, aux confettis de neige. Alors, Romy fit un pas, puis un autre. Romy parla doucement, mais clairement. « Bonjour, je suis Romy. Je suis timide, mais j'ai appris que oser un peu, c'est déjà beaucoup. » Le silence se fit, un beau silence qui écoute. Aujourd'hui, si votre cœur galope trop vite, posez une main sur votre poitrine. Inspirez comme une fleur. Expirez comme une plume. Vos voix n'ont pas besoin d'être fortes pour être vraies. Les petites voix sont des lumières aussi. Des enfants répétèrent en chœur tout bas. Inspire fleur, expire plume. Romy sourit. Il y eut un tintement doux comme un carillon de givre. Au-dessus de l'estrade, une traînée lumineuse fendit le ciel. Étoile Lune avait retrouvé sa brillance. Sa corne lança une aura nacrée qui couvrit la ville. Les chevaux piaffèrent avec grâce, Biscuit fit un pas de danse, et la parade se mit en route, guidée par Romy. Le soir, la parade terminée, Étoile Lune apparut dans la cour du palais. Elle s'inclina devant Romy. « Tu as tenu ta promesse? Ta petite voix vraie a réveillé le courage de beaucoup d'enfants. Et le mien aussi. » D'un coup de corne, la licorne fit tomber une pluie de paillettes qui se posa sur la tête de la princesse. Elles formèrent une couronne nouvelle, une tresse de lumière douce. « Elle brille, mais sans éblouir ?» s'émerveilla Romy. « Comme toi, » répondit Étoile Lune. Biscuit poussa un doux hennissement. Les confettis de neige, portés par une brise tiède, virevoltèrent au-dessus de la ville. Les enfants gardaient dans leurs poches un ruban, une étoile de papier, un souffle à se rappeler. Romy regarda la lune. Elle pensa à sa timidité, non plus comme une barrière, mais comme un jardin où pousse la douceur. Et dans ce jardin, chaque jour, elle ferait germer un petit geste d'audace. Les petites voix sont des lumières.
elles n'éblouissent pas, elles rassurent. Oser un petit peu, c'est déjà beaucoup. Comme Romy, tu peux avancer pas à pas, respirer fleurs et plumes, et découvrir que ta douceur est une force. Bonne nuit mes petits rêveurs. Merci d'avoir rêvé avec nous. À très vite pour une autre aventure et abonne-toi pour ne rien manquer.